ära ütle, et ma olen vilets mees. Kui sa seda ainult tahad, homme õhtuks lebab kuusu jalge ees. Ja kui sellest veel on vähe, siis ülikooli astronoomiat. Vabalt õppima ma lähen, kõige ilusamad tähed sulle toon. Ära ütle, et ma olen vilets mees. Kui sa veidi ainult vihjad, homme õhtuks on sul auto ukse ees. Ja kui sellest veel ei piisa, siis merekoolis õpin kapteniks. Hangin vänge välisviisa, kõik ilusamad ilmud sulle toon. Mees. Kui sa seda ainult soovid, on mõhtuks on mu süda sinu peos. Ja kui sellest veel ei mõika, kirurgiks kohe hakkan õppima. Ennast õrnad lahti lõikan, oma sisemise ilu sulle toon. Kõlab erakordne kooslus, kes täna hommikul on meil stuudios. Tere hommikust! Tere hommikust! Ma arvan, et kõik näod on tuttavad, et vist ei peagi eraldi kõiki teid tutustama. Mina ainult seda meest ei tunne. Ma olen teist on kõik. Koit, sinu oled muusikajuht. Tegemist on sellise eri projektiga. Ja meil on sellise toreda seltskonnaga on tulemas naistepäeva kontserdid märtsis. Ja selles mõttes, et... Juba äge on, et seda juhtu igapäev tõepoolest, kus on nii palju artiste koos ja seda enam, et kõik need artistid mängivad ka ise ägedat pilli, nii et... Muidugi ma ei teanud, kus juures, et Kalle Sepp mängib passi, see on teil küllatus. Ta ise ka ei teanud. See on esimene pilli, mis ma kätte võtsin 1995. Tõesti, jah. Aga proovist ütles, et ta pole 10 aastat passi kätte võtta, aga midagi ole teha, tuli võtta. Ma just mõtlen, et passimeestel on alati väga huvitav see, et kui kõrgele ma annakse pass, et ma olen näinud ka see. Et pane madalamale natuke. Oleks tahtnud ikka skiivane. Ja siis oli tegelikult mõte ka see, et just, et kuna kuigi meil on nagu suur saatebänd ka seal konsertitel, aga just see, et inimesed teavad need kõik inimesi nagu kui väga häid lauljad ja artiste, siis et need oskavad ka kõik väga hästi pillimängida, et siis tuli mõte mulle, et võiks ju teha ju siis üks on mingi bändi, kus me kõik ise mängimegi pilli ja saadame ennast ja jämmime ja laulame üksta selle back ja sellest väga minu arust väga meelelukas on see. See tuli eriti hästi välja, see kõlab nagu suurepäraselt, et miks selline ansambel ei võiks näiteks tekida? Miks ei võiks igapäevan olla või? Või tegelikult ikkagi padariga kõrvuti mängida on ikka keeruline. Minu otsa vaa. Mina ei ole mingi bändide tekitaja. Ma olen juba vanem mees, ärge ärritage. Mida võib seisma jääda?
No vaata ise, Anu, eks ole, me vaevalt mahume siia diivanile. Sellest ma räägingi, et kuidas on võimalik nagu tausta mängida. Ei, no otseses mõttes, aga ülekandes, ülekantud tähenduses me ei pruugi, eks ole, mahtuda ära ka kontserdi lavale. Muuseks tegelikult meil on ju veel rohkem, meid kõik ei olegi täna siin kohal. Meil on veel Jesse Zaharov on ka punnis. Mis pilli peal? Perkussioon. Ja perkussioonid. Ja Dagmar laulab meil back ja meil on suur saatebänd ja tuleb selles mõttes on vinge, et saab seekord teha nagu tõesti suurelt seda asja, et väga kiht. Kas üks selles bändi pääsemise võtmeid oli ka see, et sa pead olema osalenud, paremini olnud ka võitnud näo saata, sest te tegelikult nii Kalle kui Soorega... Marko vajus näast nii ära peal. Kas see on pakutud? Eks see tuur ongi tegelikult selle jaoks mõeldud, et me nagu pushime natuke Markot ka, et teeme Marko, tuletame Marko näo ka Eesti rahvale meelde ja... Ja Jassi. No meie Jassiga oleme just vanemad mehed, eks ole, meie teenindame vanemad publikud ja nooremad. Ja missugused lood teie Jassiga oled toonud või konkreetselt sina oled toonud siia kavasse, et... Ma ei ütle praegu, las see jääda üllatuseks. Südant lõestavad, Anu. Ei jõu ära oodata. Me jätsime kõige romantisemad laulud Markole loomulikult. Aga see on ikkagi nii, et kas naised on ka nagu selline lõppematu armastuse allikas ka teie kui loojate, kui lauljate jaoks, et ma mõtlen, et kõik vist enam vähem laulata armastusest. See on üsna, võibolla Markol on mõned laulud merest äkki rohkem kui armastusest, aga ülejäänud küll minu mõelest. Aga need on armastust merevast. No ma siiski pean ütlema, et minu poole on pöördunud üks vanem daam, kes ilmselt esindas terve ja suure huvigruppi nii-öelda siis seisukohta, et kuulge härra Matvere, kas te midagi oskate ka mõnda laulu laulda sellist, mis ei räägiks joomisest ja märatsemist? Nii et ei saa öelda, et ma ainult merest. Põhiline oli nii-öelda minu, siis see nish on ikkagi joomine ja märaks. Aga mitte sel suuri. See kord naistepäeval tulevad südant lõestavad. Minul näiteks juhtus selline asja, et ma arvasin ka, et mul on hästi palju lugusid armastusest ja siis mul oli vaja leida enda laulutekstidest mingisugune, mis on siis kõige ilusam armastuslaul. Ja tuli välja, et naisteravad, kes selle nii-öelda... researchi siis nagu läbi tegid, ütlesid, et mul ei olegi ühte lugu armastusest. Mul on küll lõppenud armastusest hästi palju lugusid, aga nagu sellisest kestvast õnnejoovastusest. Neid, et nagu ei olegi armastuslaul. Aga sul joomisest ja märatsemist? Mul on laulud täpselt sellest hetkest, mis on enne joomist ja märatsemist. Süda on just välja. Ja siis pärast ja pärast, eks? Sest vahepealsest perioodist sul pole sõnagi. Ei ole. Nii et siis ikkagi ma saan olnud, et Koit ja Jussi võibolla Kalle siis on need, kes kannavad siis seda õitsva armastuse. Oot, meil on praegu hea võimalus öelda, et armastuslaule laulab ikkagi Jassi. Jah. Lükkame selle peale, keda ei ole kohal täna, siis on hea turvaline. Ja mis laulud sinule siis, Saara, jäävad? Mina laulan Jussi kõhe laulu, mida on inimesed tegelikult kuulnud. Kas see on ka näosaatest pärit ja lugu, mis kandideerib ka Oskarile? Võib olla. Jah. Jah, võib olla. Oota, see näo saate number, see kandideerib Oskarile. See kandideerib Oskarile. Meil on ka oma loomingud natuke. Ja meil on oma loomingud. Mida keegi ei tea. Ja Kallega laulan ja üksi laulan. Ja mul on täitsa mõned Silvi Raidi lood. Mul on mingi Silvi Raidi teema. Ei tea, mis on selle Silvi Raid? Kus see Silvi Raid küll võibolla tulnud sinu juurde? Minust jumala äge, sest neid lugusid pole üldse väga laudub palju. Väga, väga pikalt, et jumala lahe. Minu ajaks on äge avastus need Silvi vanad lood. Ja seda enam, et Saara laulab nii hästi neid vanu lugusid. Et jumala väga lahe. Pole mul tarvis teada, et sa ta selle sinu seal.
meeldib alati , kui laudaks niisuguseid lugusid , mis ei ole liialt ära leierdatud ja liiga üle nagu mängitud . ja üht sellist lugu tegelikult me täna veel selles saates ka kuuleme . no Saara , ma pean seda ikka küsima , et seal Neo saates sa tegid seda Silvi Raiti ja see tuli nagu nii hästi välja , et kas sa teed seda Silvi Raiti häält ka sinna laulude juurde või sa laulad ikka seda Saara ? ma laulan iseendana , täitsa iseendana jah . Teie ju ka ei pruugi piirduda ainult naistepäevaga , sama kollektiiv võib vabalt ikkagi ka meestepäeval teha . äkki hakkab jubedalt meeldima , ei tea jah . ja just ma tahtsin öelda , et kui hakkab vägagi vaatajatele meeldima , te ainult 4 kontserti teete siin ja 10. märtsil juba pakite pillid kokku , aga kui on publiku nõudlus suurem , et võib-olla te peate jääma tegutsema . me kohtumegi ilmselt suvel . suvel võib-olla . kõikide fännidega uuesti jah . meil eelmine aasta juba see tuur oli niivõrd populaarne , et me juba suvel kohtusime ka jah . aga kas on juba mingi nimi ka bändile hakkab tekkima või kuidas üldse seda bändi nagu kutsuda ? And the band . ei ole nime veel . ei ole . mina ei ole , et äkki siin kohal . ühise nimetaja ajale me pole veel koondunud . äkki siin kohal peakski nime konkursi siis välja kuulutama . armas televaataja . et ühesõnaga mõelge meile siis bändi nimi välja . ja kõik , kes nime pakuvad , siis võivad siis kontserdi ajal kõvema häälega teada anda sellest saalist no. ja siis on kohe tunda , kas nagu läheb mitte või ei lähe . kuulge , meil õige pea astuvad stuudiosse sisse Priit Võigemast ja Priit Loog . seepärast , et järgmisel nädalal esilastub Eesti suurfilm Tõde ja õigus . millal muide teie viimati Tõde ja õigust lugesite ? mina lugesin umbes 20 aastat tagasi , kui see oli taaskord aktuaalne , sest teha pikk mängufilm . kadunud Roman Baskin sundis mind lugema läbi kõik need klotsid . kas seepärast , et ta nägi sind Andresena ? mingisuguse tegelasena , ma ei mäletagi , kes ma seal täpselt olin , ma isegi ei mäleta , mis see roll oli , aga ta ütles , et loe , lase nii-öelda kõik tellised võta järjest . kõndasid läbi ? jah . ei no ta on noh , võimas kirjanduslik , ütleme teos ikkagi , ütleme ta ei ole kerglane , ta on ikkagi mõjuv , aga noh , ütleme sa pead olema ikkagi , kuidas öelda siis , kirjandushuviline inimene , et see läbi hekseldada nii-öelda , et sul peas tekiks mingi ettekujutus tolle aja ütleme kommetest ja elulaadist Eestis , sest et siin tänapäevases maailmas elades me ei kujuta ette , mismoodi meie eellased tegelikult elasid . ja noh , tõenäoliselt ka see film on väga ilus , mis neil tuleb , väga ilus värviline , aga ma loen praegu parasjagu ühte raamatut meie eellaste pulmakommetest ja sealt ma saan kahjuks aru , et keskajal meie eellased olid sellised ikkagi noh , ikkagi natuke rohkem siuksed nagu looma poole kaldusid . Nad ei olnud sellised puhtad ja kenad oma rukkilillede ja pääsukestega , et üsna toores rahvas olid meie eellased . aitäh , et sa minu poole vaatasid . see romantiseeritud kujutelm talurahvast kuskil õitsva rukki välja taustal , et see on selline ikkagi jah , ideaal unistusega . kuidas tegelikult oli , see selgub nii-öelda väikeste vihjetega meie tuul . kuidas tegelikult . kuidas teistel siis Tõe ja õigusega lood on ? no kooli ajal minul oli . kooli ajal jah ja. . kuigi ma arvan , et see ma ise tunnen , et see oli nagu liiga vara , mul on nagu paljude , ma mäletan , ma olin niisugune suhteliselt noor poiss , sattusin kuskile džässikontserdile , ma mäletan , kuidas ma istusin ja mul oli nii kohutavalt igav ja ma ei saanud sellest aru . ja nüüd ma just mõtlen tagantjärele , et oligi lihtsalt liiga vara mingi asja jaoks . nüüd ma naudin täiega nii džässi kodus kui ka kontserte ja ma saan sellest rohkem aru ja nii edasi . nüüd on nagu paras aeg , aga sama asi võib-olla Tõde ja õigus , võib-olla nüüd peaks selle raamatu uuesti ette võtma , et raamatud , et jah . aga ma arvan , et mingi selline keskkoolipoisil on nagu , ega ta suurt seda nagu noh , raske , väga raske . nii et igal juhul , kas film on kergemini ligipääsetavam kui raamat , seda kõik saavad ise minna järgmisest nädalast alates kinno vaatama . me vaatame kohe ära selle filmi treileri peale , mida tõesti kaks peaosalist on meil stuudios , Priit Loot ja Priit Võigemast . aga suur aitäh teile tulemast . Teid saab kuulama tulla juba mõned päevad enne naistepäeva ja mõned päevad peale naistepäeva siis . naistepäeval ka . ja naistepäev all Eesti suurimatesse ja parimatesse kontserdisaalidesse . ja sa lubasid neid laule , need olid nõretavad laulud ei olnud . südantlõhestavate lauludega suurepäraselt sisemist ja välimist ilu pakatavad härrased ja kaunist daam on teie ees . mul on nii suur rõõm teiega kohtuda , kõike head , ilusat pühapäeva . aitäh .